عسلامة، أنا الزمالي digital marketing planner. اليوم باش نحكيو على les événements remarquables في les réseaux sociaux في 2014. نلاحظوا انه ال Ice Bucket Challenge عمل buzz معناتها ال période اللي فاتت وفي تونس وفي العالم الكل. ونذكروا زاد sujet d'actualité ال politique في تونس مع ال campagne électorale في تونس، que ce soit رئاسيه ولا تشريعيه. نلاحظوا انه les candidats الكل استعملوا les réseaux sociaux، les campagnes 2.0، باش يوصلوا les messages نتاعهم لل public. شنو نستنى من في 2015 sur les réseaux sociaux؟ نستناو في Facebook at Work اللي ان شاء الله باش ينافس LinkedIn وباش يكون présence في au sein des entreprises، هكاك في معناتها مارك يعاود يعمل rétention les cibles نتاعو اللي مشاو واللي معناتها في au sein des entreprises. نستناو زاد من ال youtubeurs التوانسة باش يلانسيو اكثر produits، اكثر matière، وهكاك اليوتيوب تولي تغزرنا بعين كبيره، وفما bien sûr des avantages اخرين. C'est tout, sinon c'est tout, merci. نقدم روحي محمد المدب، étudiant première année master MBDS في l'ESEN منوبه. اليوم باش نحكي شوية على les réseaux sociaux. انا ما كنتش مغروم برشا ب les réseaux sociaux، اما توا معناتها j'étais obligé باش نتغرم ويلزم. معناتها انا من رايي في 2014 اكثر حاجة عجبتني في les réseaux sociaux اللي surtout les stunts و les actes اللي عملوهم concernant ال charité، معناتها كيما Ice Bucket Challenge اللي عجبني ياسر. معناتها عباد normal ومشاهير ينجموا يعملوا des challenges، ومن بعد ال challenge هذاك معناتها يعطيو des dons pour une recherche، باش يعملوا des recherches concernant une maladie، باش يلقاو الدواء وكل شيء، كيما مثلا ال cancer وامراض اخرى. نسيت بالضبط انا شنو معناتها ال maladie، mais عجبتني l'acte، surtout في les réseaux sociaux تعدت برشا الحكايه. صحيح صار فما abus، اما عجبتني برشا الحكايه. à part هذاك، انا من رايي les réseaux sociaux هي بالحق l'industrie نتاع du futur، معناتها نجمو نعملوا برشا حاجات ب les réseaux sociaux. par exemple نستنى فما volet العباد ما يتلاقوش به برشا، هو ال sécurité digitale. معناتها في les réseaux sociaux فما معناتها risque كبير بتاع sécurité concernant les utilisateurs، les informations personnelles نتاعهم معناتها publiées partout. ماك تعرف فما des organismes، surtout les gouvernements، يعملوا des collectes des informations personnelles. انا من رايي معناتها نستنى في ال public باش يكون واعي اكثر بال sécurité informatique في 2015. Moi non، انا خاطر عندي c'est vidéo vidéo.